Faatalofa atu i lo tatou aiga i lenei vaega o le taeao o le Suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia ua tatou agai mai le tatou polokalame ai mai inu e mamao le ala. Ia agalelei atu le Atua ia te oe i lenei vaega o le aso seia o tatou tatalo. Ieova e le Atua o Aperaamu, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo, o le Atua lava oe matou te siitia i lea taimi ma lea taimi. E silafia le matou polokalame, matou o mai i le Alii ma le loto a le fanaunau ia te oe ala i lou Agaga Paia seia matou mafuta i lenei vaega o le aso, aua le mulimuliga o lau feau i so o se tafa. Aleluia. Matou lava galuega na na matou faasoa ma tufatufa. A o le agaga o lau afio e moli molia i loto ma finagalo o lou aiga. Fesoasoani mai, agalelei mai, pai mai lau afio ia te i matou. Iu atu mea uma i lou viiga, ia o le matou tatalo lea ma le matou olega faatasi mai ona o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia i so o se tafa o le kelope, aleluia. Faatalofa atu i lo tatou aiga. Sa'i sifo i matua ma Toga i ai le agalelei o le Alii ma i ai le pa'i a le Atua. Faatalofa atu le aiga o le Faatuatua, aleluia, viia, viia, viia lava le Atua. Faatalofa atu foi, aleluia, i paaga a le tatou polokalame. Faatalofa atu Susana Fetalaiga, viia le Alii. Faatalofa atu ia te oe le faletua, Sana Peni. Peniata Faita, ia, viia le Alii, agalelei le Alii i le agai mai. Praise God. Ia, e i ai le agalelei, i ai le pa'i a le Atua. Ia, faapena foi ona iloa o lo o i ai le manuia ma le aulelei i lou taeao faletua. Ia, e viia le Alii, faafetai tele lava i le taitaiga a le Atua i lo tatou vaai atu i lea tafa ma le itu o le lalolagi luluina mea uma. Ia, o le ala lea o le upu a le Atua e faamalosia ai tatou ma i o tatou nofo pea ma le mautonu, ma le mautonu. Mautinoa i mea uma tatou te faia, o lo o soifua lo tatou Atua. O le leoleoina i tatou ma faatonutonu folau lo tatou sa, e le faapopoleina la i tatou i pā ma nisi mea tupu i le lalolagi. Ae tatou te popole ne i le tusia o tatou igoa i le tusi o le ola a le Tamai Mamoe o Iesu Keriso. Ia, ai ma inu, ai aiga ma vai taumafataga a lau a le fanau o le Atua. Ia agalelei atu le Atua i lau i lou agai mai ma sautali i ia le Alii. Ia, viia le Atua, lima tusi a Mose. Ia, e lima tusi a Mose. O fea le tusi e taua? O fea o tusi e lima o lona uiga o le toe faitauina faalua o le Tulafono? E tofu lava le tusi ma uiga. Aleluia. Kenese, Esoto, Levitiko, Deuteronomy, a Numera, Deuteronomy, lea a Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Deuteronomy, tusi na e lima. O fea le tusi o ia tusi o lona uiga o le toe tolaulauina po o le toe faitauina faalua po o le toe aumaiga faalua o le tula o le Tulafono a le Atua. Viia le Alii. A tiuna lamaia talofa, viia le Alii. Malo le soifua. Tusi e lima a Mose. O fea le tusi o tusi e lima o lona uiga o le toe faitauina faalua o le Tulafono, po o le toe aumaia lea o le Tulafono i le nuu. Ia, viia le Alii, faafetai mo le faatalofa. Tiuna, viia le Alii, Alamaia, faafetai mo le faatalofa. Leo tali mai Tiuna, Alamaia, o le tusi a Teutonome. Tusi a Teuteronome. Tasi le tatou tali ua agai mai. Ia, faafetai foi mo le faatalofa, viia le Alii. Faatalofa atu foi i le aiga o le Faatuatua, tino o Keriso. Haleluia, fea lava le mea o e maua mai ai lenei polokalame, faatalofa ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Alii ma le Faaola. Tasi le tatou tali lea ua agai mai, o le tusi a Teuteronome, o le tusi lea o lona uiga o le aumaia faalua o le Tulafono, po o le faitauina faalua o le Tulafono. Ieova e o au savali, Faafetai auina mai, Ua malie le talaiga, Lou alofa e ola ai. Ia fasagatonuina loto uma ia Iesu. Le ua fai le sauniga. E mau ai le filemu. Ia liua o matou loto i lou mana mai luga, ia magalo agasala a tagata pagota. Ia fasagatonuina ai loto uma ia Iesu. Le ua fai le sauniga e mau ai le filemu. Le ua tasi le tatou tali, ia ua tali la tatou fesili Teuteronome. O le tali sao lena o tatou fesili Teuteronome. O le tusi muamua o le foafoaga a le Atua, the creation. Ia lena e i ai ia le tusi a Kenese. Ia o le tusi vili maa talofa le atinuu talofa. Aleluia, praise God. A o le tusi lona lua ia Esoto o le o ese o le nuu, going out. Le tusi lona tolu, ia o le tusi Tulafono, le tusi e, e uiga ia Levitiko, ia o le laws, a o le tusi lona fa, Numbers, la e tau mai ai le igoa o le numera, o le faanumeraina po o le faitauina o le nuu. Ma le tusi o Deuteronome, o le tusi lona lima, o le toe aumaiga faalua o le Tulafono. Ua feoti i latou uma sa, lau, sa tolaulau ai e Mose le Tulafono i le mauga o Sinai. E le i toe faitaua la le Tulafono ina ua savavali mai le nuu. Haleluia, aumai le Tulafono ma aumai le nuu. Faatoa toe faitau lava le nuu ina ua uma lelei ona oti o tagata ona omai mai Aikupito. Uma lelei na ave i le Atua fasioti i luga o le toafa ma le vao, aisea i lo latou le matatau i le Atua. Faatalofa atu Tiuna, aleluia, Isaako Tiuna Faagi, Faagai, ia viia le Alii. O le isi tatou fesili, o fea le nuu o Mose, fea le, a, fea le nuu o Sam, Samuelu? O fea le nuu ma le aai e nofo ai le ositaulaga o Samuelu? Ia, viia le Alii. O ai luga o le aai po o le nuu e faamautu i ai ia Samuelu le ositaulaga, Samuelu le faamasino, Samuelu le perofeta. Faatalofa atu Jema i le agai mai, ia viia le Alii. Agalelei le Atua i le agai mai si o tatou aiga, 18 minute e tea ai le itula e 12. 18 minute e tea ai le itula e 12. O fea le aai e nofo ai toeaina o Samuelu? Aleluia! A oo ina sue le mea i ai Samuelu e o a tagata saili i le nuu lea. Aleluia. Ai maino e mamao le ala. Faafetai mo le faatalofa Tema, viia le Alii. Ia, malo foi le faamalosi. Lea ua tali mai ia Juna Alamaia mai Rama, o Rama. Tasi le tatou tali na mavae atu nei. Haleluia. Lea ua alu atu le taalisi a tatou fesili. Junior Alamaia. Lea ua tali mai o Rama le nuu o Samuelu. O fea le nuu e fitaitonu mo le toeaina o Samuelu e nofo ai ma feasiasia'i ae i nuu o le o Isaraelu. Haleluia. Tali mai Jema, o lona nuu o Rama, ia lua tatou tali. Lua foi tali tutusa. O Rama. Tali uma mai Niu Sila, ia tali mai Manukau, ia ma le tali mai Aukilani. Haleluia. Viia le Alii. Moomia pea se tatou tali, toe lua ni tatou tali. O Sailo o Siloa e i totonu o Rama. Ia, o le nuu lava na e tasi. O le aai na i ai Sailo, ia, haleluia, o le nuu lava lena o Rama. Faafetai. Mea fenisi o talofa, talofa. Ia le alii malo le agalelei le Atua i fuafuaga o lenei taeao, a o i ai le aiga i luga o le ala, o ai foi latou ua i tonu o faleaiga, ia, vaiaiga ma vai tau mafutaga ma lau polokalame, ai mainu e mamao le ala. Ia, maua le tatou tali, maua le tatou tali o le tatou fesili ona o le alu le tatou taimi. Haleluia, praise God. O Rama, sao lelei, faafetai. Faafetai mo i latou tali mai. Haleluia, viia le Alii, Rama. O fea le aai sa nofo ai le tamaloa o Konelio? Fea le mea sa nofo ai le toeaina o Konelio? Lea na tuli ai Peteru e alu e asi le aiga lea. Na alu i ai Peteru le feau. Konelio le tamaloa fai mea lelei, Konelio le auauna, le auauna Roma, ese le mataalia, tele a faaupuga e taua le tamaloa lea e le uma tala e faamatala ai le matagofie o lona olaga fiafia i le Alii. Samoa lou atunuu, Haleluia, fiafia lava oe i le Alii. Alo ese ma uiga faaletonu. Alo ese ma mea e le talafeagai. Haleluia. E ua faapea mai Tiuna o Iopa, o lo autū le tatou fesili iā Konelio e le o autū iā Peteru. A, autū le tatou fesili iā Konelio, fea le aai na nofo ai Konelio, le taitai au a Roma. Viia le Alii. Tali mai Tiuna. O Iopa. Tali mai Jema o Kaisaraia. Ia le Alii. Tasi le tatou tali iā Iopa, tasi le tatou tali iā Kaisaraia. Aleluia. Ai ma inu e mamao le ala. Praise God. Ia, e eseese Kaisaraia ia e lua pe a Haleluia, ese Kaisaraia Filipo, lea na liua ai Iesu, a o i ai ma ona soo e toatolu. Ia ese foi Kaisaraia lea i luga o le vasa Metitirane. Aleluia. E eseese Kaisaraia na e lua, mafuaaga na o le faaiu mai o le isi Kaisaraia ia Filipo, ia o ina sa fiafia ia mai ia le toeaina lea o Alesana le Sili. Haleluia, na ia sau ma nofo ai na e ma matau ai taua na te le faaigoa ai le eleele na o Kaisaraia Filipo. Aleluia. I Filipo e faaiu ai le igoa o le tamā o Alesana le Sili po le po le taitaiau a Eleni ia ona po. 400 i le 300 tausaga o lumanai le Mesia. Haleluia. Tasi le tatou tali ia Kaisaraia Filipo, a Kaisaraia. Tasi le tatou tali ia Iopa. Na le toalua tagata o le vasega, ia le Alii, tali le tatou fesili. Tali le tatou fesili o Kaisaraia. Kaisaraia lea, o Kaisaraia lea, lea na tapena ai le malaga a Paulo e agai i Roma. Sa nofo ai Feso, sa nofo ai ia, sa nofo ai Feso, sa nofo ai ia Filiki, ia lea na asiasi atu foi ai Akeripa le lua ma lona tuafafine o Berenise. Aleluia, ia lea ua mavae atu i latou, a lea ua nofoia e le tamaloa. Aleluia. Leai, na muamua nofo ai le tamaloa lea o. Haleluia. Na muamua nofo ai ae le i oo i le taimi o le aualii na. Uma la na nofo ai ia toeaina lea fiafia e tatalo, toeaina lea fiafia e ave ana mea i tagata, toeaina lea ese le faauo i tagata, tatalo ma faatino ana tatalo e ala i lona agalelei i lea tagata ma lea tagata. Manulopa, talofa, talofa lava, viia le Alii. Ia, o le isi a tatou fesili, o ai le igoa o le nuu lea na maua atu e Iesu ina ua toe tu Iesu, Ona o lea o le au soo i Kalilaia. O ai le igoa o le nuu lea e maua atu e Iesu ua tulioso i lalo, ua fai faiva o le aualii ua toe o e fai le latou faiva. Haleluia, ona soo e, e maua atu ua toe oo i ai le au soo. O lea ua fai ai lo latou faiva. O ai le igoa o le nuu lea? E alu atu Iesu, o la i le sami le aualii ia. Leai ma se i'a o lo latou upega. Ia, a o le agai atu foi Iesu, fai atu Iesu, lafo le fea tonu a le aai lea. Haleluia. Atu Iesu, ia lafo le upega i le itu i matau. Ia maua ai lea o i'a. Tete'i le auvaega i le vaai mai. O le mea tonu lava lea na vaai muamua i ai le aoaoga a Iesu na totogi ai foi lo latou vaa, maua ai le au i'a tele. A o fea le nuu o Kalilaia lea ua toe tu Iesu lea ua agai atu, feiloai ma le au soo. Aleluia. Le vai o Kalilaia, ia e sao le tali lautele lea o le vai o Kalilaia, a o le nuu lea ua toe ta'u mai le isi tali, le vai o Tiperia. Kalilaia o le mea telē lava, a o le ogaeleele tonu lava lea po o gatai o le pitonuu lea. Haleluia, lea na tau atu. Ia, lea ua tali mai Tiperia, Tuna, Kalilaia. Ia, e leai lava se isi mea e fagota ai le aualii e fagota i Kalilaia. A, a le pitonuu lava lea lea e fia moomia, ia. Lea ua lua tatou tali ua i ai i luga Kalilaia ma Tiperia. Tiuna ala maia Tiperia. A, a Kalilaia. Jema o Tiperia. Ia faafetai foi le tatou aiga i le matamata foi ia ma le silasila. Lei pe a silasila ma matau se mea e tali ai se isi aso. Afai faatoa e faalogo ai ia ni fesili faapea, ia faamanuia le Atua i lau taofi ma lau sailiiliga, ia ma lau matamataga i lenei taeao. Ua tali le tatou fesili. Lea ua faapea mai June o Kapanaumi, tali le tatou fesili o Tiperia. O i na agai atu Iesu, na le fagogota mai ai, la le ua i le sami le aualii, ia ua toe o fai lo latou faiva. Ua tuu le talaiga, ia a la le ua toe o talai, a te te i le au, so se mea e te i ai e i ai ma le alii. O nai talia, o nai fesili e toe faamanatu atu ina ia taofi pea e i ai ona taua i se taimi o muamua, viia le Alii. Ia, ae mea sili foi o le talatalanoa ma si au fanau, ua ua le o toe faia le tele o le matata e pei ona i ai faifeau e fai le aoga Aso Sa, fai fesili, o le lauga a le faifeau na lauga i le taeao ma le afiafi, lele ua toe sosoo mai ai le faiga o fesili po o le afiafi lava o le Aso Sa, ia po o se isi foi aso o le vaiaso e valaau ai le faifeau. O le aso lea o le aoga Aso Sa, a o lea o le a fai ni fesili, a ese le manaia, ese le manaia o le Aleluia, praise God. O ai le igoa o le perofeta? O ai le igoa o le perofeta na ia valoia le liligi mai o le Agaga Paia? O ai le igoa o le perofeta na ia valoia le liligi mai o le Agaga Paia? Haleluia. Ia na, na ese le manaia o mea sa tusi maa i la aso a. Ia, manatua ia nai toeaiina faifeau ma le tuaa foi o Tema, o teine leo Masifili, ese le ta te manatua nai toeaiina. Haleluia. Ia, i le faapolokalameina o ia polokalame, auā ekalesia taitasi ma whanau taitasi, le vasega tasi e oo i le vasega ono. Lea ua tali mai Tema o Ioelu. Aumai ma le tusi, Ioelu e 2, fuaiupu e 28, o talia pea se tatou se isi tatou tali. Sara Lasalo. O ai le igoa o le perofeta na ia valoia le liligi mai o le Agaga Paia? Agaga Paia afio maia. Agaga Paia afio maia. Agaga Paia afio maia le Alii e. Agaga Paia afio maia. Afio mai ai lo'u nei loto. Afio maia i lo'u loto. Afio maia i lo'u loto le Alii e. Agaga Paia afio mai. Agaga Paia afio maia. Agaga Paia afio maia. Agaga Paia afio maia i lou loto. Agaga Paia afio maia. Ua tali le tatou fesili. Haleluia. Lea ua tali mai Ioelu i lona mataupu e lua, lona fuaiupu e 28. Ia, lena o le tusi na e lea i ai. Perofeta o Ioelu e ana lana, e ui ina ou liligi ifo lou agaga paia ona perofeta mai ai lea o outou atalii ma outou afafine. Viia le Alii. O ai le igoa o le afafine o Iakopo? Matua le, le tautaua ana tinā i nā aso i vai e tau mai a tamaiti, tau mai tamaiti, a lea sa whanau se teine a. Sa whanau a se teine o le afafine o Iakopo, ae le taua. Ana le alu a se teine alu ua koso e le kama o Sekema e le taua le le igoa, e tau le taua le igoa o se teine. O ai le igoa o le afafine o Iakopo? Ia, lea ua tali mai o Tina mai Sili. Ia. Lona uiga na whanau e Iakopo ae nofo i Sili. A. Pe ai o Maupaolo i Sili, tali mai Alamaia o Tina. A Lasalo, Juna Faangi, Tina. Tolu tatou tali, viia le Alii, malo le tali fesili, malo fai meaaoga, ia malo foi le onosai. Haleluia. Praise God, praise God. Ia na, pei o le tulaga lena o le tu sa i ai, sa le amanaia atu e le, aua foi e le faausua le gafa o teine, a. Ia, ae mulimuli ane, ia o lea na tatou vaai matatia sa faatu e tinā, e le tele ai se pito ina ua oo le taimi o le talalelei a le Atua. Ia, haleluia, ia ua taufetuli tinā, haleluia, pe ua avea lo latou, ia vaai maise le vaavaai atu o tinā o le Tusi Paia. Haleluia. Ua na o fafine o nuu ese ua aumai le gafa o Iesu, ae leai ia latou. Te iloa le tala a Iesu na fai i le tinā, o le mea e ave i ai lau talalelei, e ave i ai ma lou igoa, ma le igoa o lenei fafine. Ia lea ua tali le tatou fesili. Aleluia, faafetai mo tali. Faafetai le faasoa o Tina. A, talofa ia Tina sa le taua a i la vaitaimi. Aleluia, ma le taimi o le feagaiga tuai. Sa nānā nai teine a. Ia, aea. Praise God. Hallelujah. Ae tatou vaai sa silisili a foi le finagalo o le Atua. A tau le nuu o le Atua ma se nuu fa mai Ierusalema e Siona faaea i luga o outou. Ioe, outou nā tupu o Asuria ma tupu o nuu ese e, e faalealea atu ia te outou le laulu ma le foga o le tama fafine a Ierusalema vai e tau o le teine a e ave au tau a le Atua ae tau o le o, o, o teine a ioe e ula i ai ia e ula i ai le Atua i autau uma ia e agai mai. Haleluia. Viia le Alii, ua tali le tatou fesili o le teine o Tina. Viia le Alii. Praise God. Ia mo le faasologa lava, o ai le tamaitiiti o le fanau a Iakopo? O le fanau a Iakopo, e faapea lona faalupega, Ua masosoo nei ma lau tane. Fanau loa le tamaitiiti lea, fai mai loa ma le fafine, Oi, ua sosoo nei o maloto ma lau tane. O le tamaitiiti lona fia a o ai foi le igoa o le tagata lea? Ia le alii. Ia tali mai Tiuna Alamaia o Iuta. Ia faatalofa ua tau mai le ia talofa i le malaga sau mamao. Ia, o lona tolu o Levi. O lona tolu o Levi. Talofa atu Sinasina le Saito. Ia malo, malo, manaia le igoa. Ia le alii, ia tatou fesili ua i ai. O ai le igoa o le tamaitiiti e i ai le uiga lea o le igoa fa mai ua toe ua sosoo nei o maloto ua fanau loa le tamaitiiti fa mai le fafine oi ua sosoo nei o maloto ma lau tane. Ia le alii. Ia faafetai foi i i nai tuafafine ma nai uso o lo o taumafai mai tali o tatou fesili. Ia ae faafetai foi iā oe i lou faalogologo, faafetai foi i lau matamataga. Viia le Alii. Tali mai Junior o Utah. Tali mai Gemma o Levi. Kenese 29 a o lona fuaiupu e 34. Ia lea la u faitau atua. Lea la u faitau atua le Tusi Paia le 29 fuaiupu e 34. 34. Ua toe tō o ia, ua fanau lana tama tane, ua faapea o ia, O lenei aso soo nei o ma loto ma la'u tane, auā ua ou fanau ia te ia le tama tane e toatolu. O le mea lea na faaigoa ai ia te ia o Levi. Ia, ua tali le tatou fesili, ia le alii ma lona faitauina, ia o le tagata lea na faapea ai lea, oi auoi, tai faafetai ia tamā ua toe aumai, ioe. E le i faafetai la faapena, na maua ai le i faafetai faapena, ae faapea lana tala, oi ua toe o le a sosoo nei o maloto, e le iloa faafetai. Ae pau lava lea o le mea na mimita ai, ua o le a na maua, o le a momoe pea ma Iakopo. Hi, hi, hi. Ai mea sa mimita ai fafine a, ona ua maua se tama tane, pei o le tama le o tamaiti ia e avea i luga, aleluia, maualuga a pei o le tala a Hana ina ua fanau Samuelu, e olioli lou loto iā Ieova, faamaualuga Ieova lou nifo ou te mautali ai i e ita mai ia te au. Ioe, ia lenā la, mataulia foi e ese le manaia tele. Ia, ia talofa Josita Tapu, talofa. Josifita Tapu, talofa, talofa. Ia, o le tagata nana sosoo ai le aiga lea. Fai mai ua sosoo nei lou aiga, e le mafai ona sosooa, haleluia, oulua i ni tamaiti. E te vaai a ita a le fafine ave faitaifia ato pau avatu ma le moega, avatu ma le sefe, avatu ma le pusa o le moa. Haleluia, sa momoe ai le toloai. Ia lale avatu a le moa ma lana toloai ma avatu ai. Haleluia. E le popole pe ave ni tamaiti pe le avea ni tamaiti e tu i luga alu faapena foi le tamā. A tatou iloa tasi lava le mea sosoo ai lou loto. Haleluia, ma le Atua. Ae tasi lava le mea tatou sootai ai ma le Atua o tatou loto. O Iuta, o le uiga o le igoa o Iuta, ia o le viiga, a, lea e mafua ai, haleluia, o mea uma e muamua Iuta. Tala a le Tusi o Faamasino le mataupu muamua, fuaiupu muamua ma le lua, saili se tagata e muamua o le nuu lea, e muamua i le autau lea o le ua oti Iosua. A lea ua saili po o ai le tagata o le a muamua. Ia se i tatou faalogologo i le tala a le Tusi a Faamasino o le mataupu, Faamasino o le mataupu muamua. Aleluia. Faamasino o le mataupu muamua, fuaiupu muamua ma le lua, ua mavae le oti o Iosua, ona fesili ai loa o le fanauga a Isaraelu iā Ieova. Ua faapea atu, Po o ai a muamua ona alu ae i sa Kanana mo i matou, e tau, haleluia, e tau ma, ma i matou, mo i matou, e tau ma i latou. Ua fetalai mai Ieova, e alu ae i uta, faauta, ua ou tuuina atu le nuu i lona lima. Ia ua e faafofoga, o le nuu o Iuta. O Iuta na muamua, viia le Alii, viia le Atua. Ia, o le tasi tatou fesili ua agai atu. Praise God. Tali la o le tatou fesili o Levi. O Levi o lona tolu lena o le fanau. Fai mai le fafine, oi, ua sosoo nei ou maloto. Ia lea ua tatou faalogo ia Levi, aiga o Sa Levi, e le i sosooa tatou i le Atua, aua e mataulia o le, o le, o le, o le fanau lea, lea na i ai le au Sa Levi na ave atoa i ai polokalame a le Atua na ola, e leai ni o latou fanua ae ola mai le Atua, o a mea maua uma e le nuu, e agalelei ia Sa Levi a. Tasi le ituaiga e ave uma i ai mea a le aiga e 11. Viia le Alii, o le latou tofi o le Atua, e pei ona faaigoa ai faifeau, ae aua ne i e fia salevi aua e leaga le, e le manaia. Ae oo atu o le faamoemoe lea o le Atua, o le tagata lea, haleluia, aoaoina le olaga ina ia avea agasala i tatou a. Ae mulimuli ane, e le i avea e se salevi a tatou agasala. E ese le aiga la lea na tupu mai ai le tagata lea na avea a tatou agasala. E tupu mai ia Iuta, e tupuga mai le aiga o Iuta. Ia le au moni a faamaoni ina ua sue se isi i tusi a Faamasino e muamua, a lea fai mai e muamua Iuta. Viia le Alii. O Iuta la, o ia o le viiga o le Atua. O le mea tau lea a Iuta o le viiga. O oe o le Iuta faaleagaga o tatou. Haleluia. E vaaia le viiga o le Atua. Ia, ia, lea foi le a fai mai le teine lea vaitaimi na o a tau lea foi vaai e ese a auala a le Atua. Ma tau lea foi le tagata lea o Iuta, ia lea la toe faamatala atu langa lea ua aumai le tamaitiiti lea o Iuta le popoi a. O Iuta lea le taimi o laitiiti Iuta, ma tau lea foi o Iuta lea lea na, na mafua ai ona fesootai le nuu ma, ma Iosefa. Na ala ai na mafai ei e le aualii ona maua le latou fesootaiga ma Iosefa ua iloa ai o, la, o lo latou uso Iosefa. Haleluia. O Iuta lea na toatuli ina ua maua le ipu, la, le ipu a le tupu la i le, la i le taga a Peniamina, ae maua aena o le a tuu Peniamina e fai ma pologa a Iosefa, ae mataulia e le iloa e le aualii Iosefa. Ae la o tama fai atu ia toatuli loa Iuta ma ifo atu ma punou i lalo ma faapea atu, Aleluia! O ata na na vaai ai le viiga o le Atua, leaga na fia tilotilo Iosefa po o a mai loto o ona uso amio leaga. Loto o ona uso sa faaleaga ia te ia, loto o ona uso po ua i ai ea se suiga. Oka se kele. Oka se kele o le tama o, o lau tama lea alu, alu i le toalua o lona atalii. A o le amataga o lona olaga sa alu i le toalua o lona atalii o Tamara. A viia le Alii ona o mea e faailoa mai ai le mana o le Atua se i tau mai ai le galuega a fafine ese e tau ai oe, e tau ai au, tau tatou le galuega a le teine o nuu ese o Tamara. O a foi o tatou nuu ese? Lea faatoa taua i tatou o tama fai o le lagi, ina ua e talia Keriso e fai ma alii ma faaola i le olaga. Viia le Alii! Ia pei o tulaga na sa tu ai loa ia ua le mafai e le tama o Iosefa, leaga o le mea lea na manao i ai Iosefa po o a mai loto o ona uso. Fia vaavaai se mea lelei. Faapena o tatou, o tatou matua e fia vaavaai o tatou matua po o a ni mea lelei o tutupu mai ia tatou ma le aoao mai ma le faatonu mai. Ae a le silafaga a le Atua? Ua tuu matamaga mea uma ma ua tuu mai ia te i tatou le Agaga Paia tatou te tautala ai. Haleluia. Ia oo mai lou malo ma ia faia lou finagalo, o le oo mai o le Agaga Paia ma control tatou ma taitai tatou. Haleluia. E ao ona tatou faia mea ua finagalo ai le lagi e ao ona tatou faia. E le pei o lau tama lea o taitai lea o o Iran. Ah, mea o le fasiota tagata sole. Mea o le matuā le popoi ma le le mafaufau. Ia, fa, e faaiu lava i le vaai atu ua taatiatia mai luma o le alu atu lava le, le pomu suaki i luga ae vaai atu o la e taatiatia mai luma o le Haleluia i luga o alaa. Ioe, viia le Alii. I ai le agalelei o le Atua, i ai le pai o le Atua ia te oe. Ia nana toe tama lelei a le tamaitiiti o Iuta lea lea na taitai mai ia sue ane faapea ai o Levi e avea tatou i le sa tauro ae fai atu e leai se Levi. Fai mai na oso ane, haleluia, i le vaai i le mea o i ai le le mea fasia ai le tagata malaga, Sa i ai le sa Levi ae, ae sola. Sa i ai le sa Levi ae sola. Aleluia. Sa i ai le sa Levi ae sola. Praise God. Ia pei a o le sola a le tatou tama le faatoa uma le fono a. Aleluia. E leai lava se isi o mafaufau atu foi iā ia ma ana fono. A ua alu alu e le o ai le latou fono, a lea ua sau fai mai sa i le fono ona ua le a oti le fia ai. A faatalofa atu i lau susuga le a le Taitaifono. Ia, viia le Alii. O le tatou toe fesili agai atu i ai le agalelei o le Atua ina ua taunuu mai le Taitaifono. Haleluia. Tatou i ai foi le faamatalatalaga o Iuta, ia le tama, ia o Iuta le lea na tupu ai manatu lelei, tupu ai lagona lelei, tupu ai faamanuiaga. A o sa Levi na aai fua, ae le i ai fua se Iuta, se aiga o Iuta, na o Iuta na fai mea ae ave i o i le au sa Levi. A, ta, Oi, ia o le alualu a le te i au sautau mai lana fono, a le alualu a o le ua le ai le fono, a lea tau te aai ia tatou. Haleluia, faafetai fai sa ave ifo se supo. Faamolemole se vaai le fale o le Saina na. Fale o le Saina na e se au le o maua atu le Saina lea se se i vaai le ma aitalafu na ia i ina e. Ai ifo se supo a le Faatonu, se supo pato. Haleluia, praise God. Mata, ia le Alii. Ioe, na alualu foi Susana ia fai mai o la e alu e, o la e alu, o la e alu e vaai lana, alu e sui lana Bronco. Faafetai, faafetai, o le tatou fesili mulimuli. O le tatou fesili mulimuli lea ua agai atu lenei auli, ina i ai le agalelei o le Atua, i ai le pai a le Atua. Aleluia, toe faamanatu atu lava. Aleluia. Sina matautia o le tala lea ia Iuta ma Iosefa ma le taimi na, aleluia, ma le taimi na mimilo mai ai ia, praise God, viia le Alii. Haleluia, ia Iosefa, ia ma faatu i luga Iuta, fai atu o a'u o Iosefa. Oka se fiafia, aisea? Ua tau lau o le faamoemoe na manao i ai Iosefa. Ia le Alii, ia agalelei mai le Atua, haleluia. Oi sole ka, ia ai ta ai langa lai oi Palmerston North, lai Palmerston North agalelei. Ai o sau le agalelei ae tuu le agalofa. Ole. Praise God. Ia se Samaria agalelei. Ia po o se sa Iuta. Ia whakauri o Samaria le ia ma se ngā o se tangata sa Iuta. Ia ma le teine fai supo lea. Oi ae langa o lale, tele lo oi ae langa o e ese le ekalesia ana. Tongia. A na ua pisi le nuu lena, o le o atu, o le nuu o le ekalesia na e o atu ai ai faifeau ina e oti a e lea na uma pe nofo le faifeau oti le faifeau ma lona to oti le faifeau ae tuu lona toalua toe maua se toalua o le faifeau toe alu foi toe oti faapena le nuu lea o Laulii i Amerika Samoa. Ia malo, haleluia, i si o tatou aiga e faamalosi ma loto tele. Agalelei le Atua i tiute faaauau o lau susuga i le oso le uu ma le manava le i sole ka talofa e. O lea ou te alu atu i fafo, o lea ou te iloa o la e i ai matou fasi puaa i la e kuka e lau tama lea o ia a lea ua ou vaai atu lea le uu mai le manava talofa e. Talofa e alii le uso. Viia le Alii. Ia, me ia na pei ia foliga atu a le o se safata o se a le o se safata o se a o se Saleaula ia po o tama o le Vaigalu. Haleluia. Haleluia. O ai le igoa? Haleluia! O le misionare na aumaia le talalelei. Haleluia! E igoa o le Metotisi. Tagata fai Metotia. O ai le igoa o le misionare le tatou toe fesili? Haleluia! Na aumaia le talalelei lea ua taua o le Metotisi, e faapea lona faamatalaga, o le tagata o le matuā tagata o le viiga a le tagata. A o ai lona igoa? O le tagata na o le tagata matuā viiga, fai viiga. Le a le uiga o le tala o le tagata e fiafia e fai viiga o le Atua. Aleluia. Metotia. Ia lea faapea Junior ala mai ia o Ioane Viliamu. Ia faapea mai ia tama lea mai le Vaigalu. Tama. Tama o le o le a le igoa o le faaili lea foi e lauiloa. Tama mai Potini. Ia, mai ia Junior Alamaia, Ioane Viliamu, ia, ma, mai le tama mai Potini, Ioane Uesele. Aleluia. Ia, tusa o le tagata na na aumaia le lotu Metotisi lea e tatou te tatou te fia maua a le o ai le igoa o le o le founder o le lotu Metotisi. Ia faafetai, faafetai le soifua manuia foi, faafetai mo le faatalofa i lau susuga a le faiaoga. Ia, vaiaiga ma vaitau mafutaga a le aiga o le Faatuatua. Manuia lenei vaega o le a, a tagata tapuai. Ia, ia. Isaako Junior Faagi, Sione Wesele, ia, ha, ha, ha. Gemma, oi sao o Wesley. Lea igoa ai le aoga a Wesele, ia, ia, o ka kaimagaia. Tama Matamatagi mai Sae, tama o le Matagi mai Sae, tama Potini, ia. Haleluia. Tamaiti mai le laumua. Mai loa e na o mea mananaia e o mai le laumua. Haleluia. Isaako Junior Faagi. John Wesley. Viia le Alii. Ia agalelei le Atua ma pai atu le Atua i le aiga o le Faatuatua. Haleluia. O le O le la Mosa na aumaia e Ioane Viliamu, John William, a o le Metotisi e faapea le tala e sau ai le mai le upu na o le method a methodology, oka, kele ia e tele le afo metotia a le tagata, faiga o le viiga, le faiga o le tapuaiga, tatou vaavaai foi i le taimi pe a tatou vaai, a ua mou atu a, ua mou atu a le misionare, haleluia, ia ma ua mou atu a ua le vaai a, seivagana ua toatele fai se fonotaga, ia faatoa leo tetele foi le a o a le aiga latou ia ma le nuu e fai le latou lotu i o le latou falesa, ia ua leai lava ni mea faapea, a pei ni mea e ao, a, aua ne i e aoa se mea i luma o le Atua. John Wesley, Wesley, ia sao le faaigoa ai le, le aoga Wesele, ia viia le Atua, le aoga malosi o Wesley College, ia, aleluia, le aoga ma, a, maumea ma le aoga fai mea lelei ma le aoga ola ma tupu, aleluia, le aoga Wesele, ona o metotia eseese, manaia tele le ao, le igoa o le, o le lotu Metotisi. Ae a oo la ina faa-Samoa i lona tuutuuga o le metotia. E momia oe te, e maua ni metotia se tele e agai mai i tagata e te lua mafuta ma faifai mea lelei i le Alii. Tatou faalogologo. Haleluia. Praise God. Ia manuia lenei aso, faafetai foi i le mafuta mai o le aiga o le Faatuatua. Haleluia. O le tā o le 8 ma le Tā o le 8, tā o le 9, tā o le, o le 5 i le afiafi, agai atu ai le tatou polokalame, praise God, aleluia, tā o le 5, taulaga afiafi. Haleluia. Ia o le tā o le 8 pe agai atu ai le tatou polokalame e lelei le Atua. Praise God. Ia ma le tatou polokalame toe auina atu o le tatou taulaga afiafi. Haleluia i luga o le tatou alaleo. Praise God. O le RCTV i tolu o Samoa nei. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua, ia i le pa'i a le Atua i si o tatou aiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Ona o Iesu.